Ҫурхи кун 100 ӗҫ вӑхӑчӗ. Ял ӗҫченӗ ҫывӑх кунсенче хуҫалӑхсенче акса лартас ӗҫсене пӗтерес тесе тӑрӑшать. Республикӑра ҫуракине чӗрлӗх апатне хатӗрлессипе те тимлеҫҫӗ. Пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене акса пӗтернӗпе пӗрех. 210 пине яхӑн гектара ҫитернӗ. Тулӑ 69 пине яхӑн гектар йышӑнать. Урпа вара 100 пин гектар ытла ҫӗр ҫинче шӑтма пуҫланӑ. Улатӑр, Вӑрнар, Йӗпреҫ, Пӑрачкав, Вӑрмар, Шӑмӑршӑ, Етӗрне районӗсенче 2 пине яхӑн гектар ҫинче хура тул акса хӑварнӑ. Иккӗмӗш ҫӑкӑра лартасси те вӗҫленсе пырать. Ҫав вӑхӑтрах ҫӗрулми йӑранӗсен хушшине кӑпкалатассипе сакӑр хуҫалӑхра тимлеҫҫӗ. Нумай ҫул ӳсекен курӑка пӗрремӗш хут ҫуласси 13 районта малалла пырать. Ял хуҫалӑх министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, паянхи кун тӗлне 700 яхӑн гектар ҫинче курӑк ҫулнӑ. Патӑрьел районӗнче 160 тонна сенаж, Комсомольски тата Елчӗк районӗсенче вара утӑ хатӗрлеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова.